Danse cosmique, ballet étoilé, éternel retour. Mon amour, me reconnaîtras-tu encore dans mes nouveaux atours? Me reconnaîtras-tu encore alors que je serai à nouveau issue de ton propre rêve? Comme chaque fois je prends ce risque, celui que tu me croises sans me voir. Écoute-moi te conter le rêve d'aujourd'hui. Tu as rêvé de ma naissance et d'une nouvelle rencontre, séparation, retrouvaille. Tinkui. Les hommes des hauts plateaux des Andes ont ainsi nommé cette rencontre, séparation, qui se perpétue de rêve en rêve et qu'on célèbre partout, de fêtes en fêtes. Ton dernier rêve d'aujourd'hui, mon amour, c'est cela qu'il annonce, le Tinkui, la prochaine rencontre cosmique, la danse des éléments à nouveau réunis. Mettre des mots sur cette danse et ses rires, c'est déjà les entendre et les sentir. Je suis ton rêve qui prend corps dans cette réalité. Mon amour, laisse-moi te conter ton dernier rêve. Il est beau, il est blanc, plein de lumière. Je m'y suis vue fille des étoiles, une enfant de la galaxie. Il fait froid là-haut, tu sais, et noir profond.
obscurité, solitude, gère des temps infinis dans l'espace noir et vide de l'incréé. Je traverse des espaces non nés, non imaginés. Tu me rêves, enfant solitaire de la galaxie. Seul dans l'espace, en errance, pendant ce qui me semble un temps infini, je ne sais pas si tu existes, je ne sais rien de toi. Mais alors, je perçois un phénomène étrange qui fait vibrer l'espace autour de moi. C'est une onde qui me traverse et fait vibrer tout mon être intérieurement. Mon âme s'étant réjouie de cette fête des cellules enfin réveillées et connectées, cette première naissance à elle-même sous la caresse du premier son. Premier battement de cœur puissant.
Alors pour me distraire, j'invente des pas de danse acrobatique sur des musiques héritées de tes précédents rêves. Les chants rythment mon errance cosmique et m'accompagnent. Mon amour, tu m'as rêvé fille des étoiles et le peuple de la banquise a mêlé son propre rêve au tien. Des fils tissés entre ces rêves, je me suis laissée aller au néant. Venir sur terre, tu sais bien, c'est un peu mourir chaque fois. Il faut accepter de changer de forme, passer par le sommeil, l'oubli. Je n'aime pas trop ça. Encore tout ce silence après la solitude. Mais je m'y plonge avec confiance. Silence. Sommeil. Oubli. Étoile confiée par son père céleste au peuple du pays des glaces et des neiges dont les rêves se sont mêlés aux siens. Ils sont réunis la nuit, la banquise danse aux lueurs du feu. Ils dansent, vêtus de leur peau d'ours blanc. Ensemble, ils fêtent la longue nuit de l'hiver arctique. La venue de lointaines étoiles. Chaque année, elles reviennent et racontent de nouvelles épopées.
Le vieux chaman surtout est tout heureux. Il danse encore plus frénétiquement que tous les autres de la tribu. Il danse et il chante pour appeler la nouvelle venue qu'il sait arriver. Il chante pour la rassurer, pour remercier son père de la lui confier. Il chante pour que son incarnation, sa rencontre avec les quatre éléments, se passe bien. Il chante pour l'accueillir comme sa propre fille, sa propre chair. La fête est finie, ils sont tous partis. Ont-ils d'ailleurs jamais été là, jamais existé? Car on n'en trouve nulle trace, ni de leurs pas, ni de leurs chants, ni de leurs danses, ni de leurs campements, ni de leurs peaux d'ours blancs. Désert de glace, nuit silencieuse. Dans ce silence sidéral, une lueur danse pourtant. Qui s'approcherait verrait une magnifique fleur de cristal, fleur de glace posée délicatement sur la banquise. Au clair de la lune, la fleur rayonne, elle éclot. Naître d'une fleur sous une pluie d'étoiles, oh mon amour, voilà le destin que tu m'as tissé dans ce nouveau rêve. Au clair de la lune, la fleur rayonne, elle éclot.
tandis qu'elle se déploie, cristalline et grandit dans la nuit. Une jeune femme s'éveille dans son cœur. Doucement, elle déploie ses bras et des jambes, balance sa tête d'un côté puis de l'autre et sort de sa corolle. Et elle danse, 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 virevolte dans son habit de cristal. Elle danse, elle court sur la banquise à perdre haleine. Elle embrasse le museau des ours blancs. Elle marche à présent sur la banquise, puis s'assoit. Elle scrute la nuit noire et l'océan obscur, et plein du mystérieux chant des baleines. Elle aime toutes ces créatures, ces animaux, ces compagnons de jeu. Elle voudrait connaître celui qui a rêvé tous ces grands mammifères qui rendent chaleureuse l'immense banquise. Thank you.
Dans sa solitude, elle sent poindre la marque du rêve. Elle sent qu'elle s'éveille dans le rêve. Je me sens m'éveiller dans ton rêve, mon amour. Et alors je sais que tu as été ce vaisseau de cristal qui m'a porté sur la banquise pour que je vive et qu'à mon tour je chante le chant de ta venue. Vertige. À nouveau le ballet cosmique déploie son cours. Dans mon cœur se dessine un nouveau rêve de gratitude. Et de mon rêve blanc et glacé, jaillit une rose des sables sculptée par les vents chauds du désert. Cette rose des sables est le berceau de ta naissance. »